Just check. And be comfortable with this fact. No matter how we preach the theology of grace, but we do know that God is a holy God. Lano eyenza into ngumweseli day in and day out, especially Sunday, athi fihla ubuso wakho ezoneni zakho. It is out of that awareness that God is a holy God. It's okay to know that God is gracious, but it is also okay to know that God is holy. One of the advantages of being a connectional minister, ukuhamba idistrict ngedistrict ndike ndarenta phaa eNatal Coastal kwaphela irent yamastandi khola thanda bayicula 186 or 185 bawo ndingumntana wakho zitsho la zinto uzithi bawo nayivalon ndicela senindikhumbuze into yoba ndike ndarenta eNatal Coastal kwaphela irenti kamastandi ngoba xa ungumfundisi wale cawa ihambe iphenya ndandingazi into yoba ndawuzifumana abakhulele izwe lentlanzi ndinqeneleka into yoba udlale nje mntanam kulaa phathi yokuqala kodwa uhambe ufike kulaa ndawana ethi unguThixo onengxebe engazange iphele ngoba ayifani eyami inxeba nenxeba kaThixo. Le nto endim uthi xa undimoshile ndikukhumbuze into yoba uyandigezela wena. But when you come before God, He's a gracious God. And then emva koko mongameli uthi sesilayo. Into endiyinxenelayo ndicela ungandixakekisi. Okay. You know what? One troubling thing ngento engumntu is to think you can play games with God. There is no one who's so holy before God. Kwanam ndikule castle ke ndikuyo. I have my own stains. And so ndicela ke mhlabeleli xa usithi bawo ndingumntana wakho noko ndikonileyo uhambe ufike kulaa vesi ethi nguThixo onengxebe. And then xa ufika njengomntu okhulelele ukufike andizithelanga ezi zinto ezi staircase ezimane zizihambela ndidla ngozama nam unyathela kanti ezi zinto zi-automatic. Into endiyiqala kokufika kuThixo onengxebe engazange iphele. Just put back inyawo and allow izitepisi ezi zikuthwala. Mandikucele ungafuni uzenzela. You can't save yourself. We are saved by grace through faith. Into endiyiqalayo wena umfundisi Monde aza kuma athi we can't open this healing service without realizing how sinful we are. Into endiyiqalayo subala idegree yesono sakho. Beka nje unyawo uvumele ezi step zikuthwala and the rest belongs to God. Xa uthini ke mhlabeleli